Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутском котьку сямен ик валтӥсез бордысен. Дорын пукон режимез тӥямзы понна 399 улосчиосмы кыл кутытэмын, 1000-ысен 2000 манетозь штраф тырытэмын. Берпуметӥ чингыли чузъяськиз укмысэтӥ классэз йылпумъясьёслы. Вероника Ваулина выпускникъёсын герӟаськылӥз, тодӥз мылкыдзэс. Шаерамы кар азбаръёсты выльдон-чеберманъя ужъёс кутскизы. Туэ уксё висъяськоз 150-эзлы, 30-аз ужъёс мытэмын ини. Пичи Пургаын егит спортсменъёс лыжероллерной трассазэс волятыны кутскизы. Татын сое гурт шудонъёслы луыса лэсьтӥзы. 29-тӥ куартолэзьлы сётэм лыдпусъёсъя, шаерамы коронавирусэн черлан 24 выль учыръёс пусъемын. Нырысьсэ выль черламъёс ӧвӧл Ижкарын, но бадӟым люкетэз, 24 пӧлысь 22-ез, со Можгаын но Можга ёросын улӥсьёс луо. Быдэн одӥг учырен шараямын Красногорск ёросын но Сарапулын. Жаляса верано, вань улонысь кошкемъёс но: кулӥз кык мурт. Кыкназы но Ижкарын улӥсь воргоронъёс, соослы 50 ареслэсь ятыр ни вал. Дорын пукон режимез тӥямзы понна 399 улосчиосмы кыл кутытэмын. Нырысетӥ оштолэзьысен Удмуртиысь судъёс 1400 пала ужъёсты эскеризы. 981 мур кыл кутон улэ кыскемын, 399 адями штраф тырытэмын. Тыриськонъёслэн быдӟалазы 1000-ысен 2000 манетозь. Вераны кулэ, дорын пукон режимез тӥямъя тужгес но трос ужъёс эскеремын Пичи Пурга но Глазкарысь судъёсын. Ватсалом на, оштолэзьысен Удмуртиын самоизоляцияя 10 000 ужкагазъёс сётъямын вал. Элькунысьтымы школаын дышетскисьёс понна берпуметӥ чингыли чузъяське. Туннэ укмысэтӥ классэз йылпумъясьёслы, нош ӵуказе 11-тӥ. Нырысьсэ та нунал аспӧртэмлыко ортче онлайн амалэн. Вероника Ваулина но тодаз ваиз берпуметӥ гырлы шуккон нуналзэ но выпускникъёсын герӟаськиз, тодӥз мылкыдзэс. Йырын тӧдьы бантикъёс, лента но киын гырлы. Тодэ лыктэ 2004-тӥ ар. Ӵапак мон но тазьы школаен люкиськи. Берпуметӥ гырлы шуккон нуналэ дышетӥсьёслы тау кылъёс верай, аттестат басьтӥ, гитараен шудӥ. Впереди экзамены. Удачи в новом вам пути! Со нуналэз вуж кассетае гожтыса кельтӥзы. Уго соку туала телефонъёс но ӧй вал, интернет гинэ но ми доры соку гинэ вуыны кутскиз. Нош али улон воксё мукет, мукет туэ школаен люкиськон нунал но, гырлы чузъяськоз онлайн. Последний звонок, простые слёзы, учителям мы дарим розы. Школа улонысь тужгес но яркыт дыръёс люкамын одӥг видеое. Тазьы чузъяське Алнаш ёросын берпуметӥ чингыли. Таӵе видеоадӟытонъёс туннэ дасяло вань школаосын. Татын ик дышетӥсьёслэн сӥзёнъёссы, школаез йылпумъясьёслэн тау карон кылъёссы. Чтоб школа всем была надёжной пристанью, счастливой, светлой, полной доброты. Сӥзёнъёссэ онлайн вера Максим Машков но. Со берпуметӥ чингыли жингыртон нуналэ гуртаз пуке. 11-тӥ классэз йылпумъясь экзаменъёслы дасяське. Мылкыды мӧзмыт, уг ваты пияш. 11 ар куспын мон адӟи трос берпуметӥ звонок праздник ортчытэмез. Классэнын ӵош малпамы, ваньмыз озьы ик луоз шуыса. Но одӥг муген йырин ваньмыз быриз. Онлайн форматэн берпуметӥ звонок, со, конечно, умой. Но вань атмосферазэ сётыны со уз быгаты. Соин ик мон малпасько, выпускной ке но милемлы ортчытыны сётозы. Школаез йылпумъя туэ Полина Семёнова но. Та нуналэ школаысь эшъёсыныз туспуктэмъёс лэсьтон интые со бакча котыраз семьяеныз ӵош гырлы шукке. Али гинэ пичиесь но мусоесь ми мынӥмы нырысетӥ классэ, али гинэ пуксимы парта сьӧры. Нош туннэ милемлы быръёно выль сюрес. Последний звонокез ми туж кема возьмам. Туннэ та праздникез ортчытӥськом онлайн. Соин ок уд ӵошаты со мылкыдын, кудӥз милям луысал, та последний звонокез ми ортчытысалмы ке школаын. Валамон, мылкыдзы пиналъёслэн кӧня ке куашкамын, кык толэзь котыр ини соос школае уг ветло. Сюлмаськытэ выпускнойёсъя но юан: луозы-а соос? Но в девятых классах точно уже не состоятся выпускные вечера, тем более, что они большей частью идут в 10-й класс, кто-то в СПО, а в 11-х классах, ну, будем ждать того времени. Мы будем ориентироваться на сроки проведения единого госэкзамена. Огъя кун экзаменъёслэн нуналъёссы тодмо, соос кутскозы пӧсьтолэзе. Нош гудырикошконэ югдур тупатскиз ке, выпускнойёсты ортчытыны луоз, верало министерствоын. Нош туннэ укмысэтӥ класс понна гырлы онлайн чузъяськиз. Ӵуказе 11-тӥ классэз йылпумъясьёслы. Берпуметӥ гырлы шуккон ужрадэз адӟыны луоз «Милям Удмуртия» телеканал пыр но. Кутсконэз 11 часын. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош ӵуказе, 30-тӥ куартолэзе, Ижкарын паркъёс ворсамын луозы. Со 11-тӥ классъёслэн берпуметӥ чингылиосынызы герӟаськемын. Таӵе пуктэт кутэмын Ижкар администрацилэн тӧроеныз. Олег Бекмеметьев пусйиз: ворсалозы паркъёслэсь капкаоссэс, лякылэмын луозы ялонъёс. Нош паркъёсын нуись мукет сюресъёсты полиция эскероз. Вераны кулэ, та нуналэ Удмуртиын лэземын ӧвӧл вузкарыны кудӟытӥсьёсыныз но. Нош 1-тӥ инвожоысен Удмуртиын быдэс Россиын улӥсьёс сямен ик нылпиослы чаклам тыриськонъёсты басьтыны кутскозы. Нырысетӥез выплата, со 10 сюрс манет, 3-ысен 16 аресозь нылпиослы чакламын. Сое пиналъёслэн анай-атайёссы сяна опекунъёссы но басьтыны быгатозы. Таиз тыриськон пенсиосъя фонд пыр мынэ. Ватсалом на, со одӥг пол гинэ сётӥське. Выплата коснётся 268 тысяч детей. Заявление на получение выплаты можно подавать до 1 октября 2020 года через портал госуслуг. Далее. Ежемесячная выплата 4982 рубля для малообеспеченных семей с детьми в возрасте от 3 до 7 лет. Таких получателей в Удмуртии более 24 700 детей. Обратиться за выплатой можно с 1 июня. Нош толэзьлы быдэ сётъяны чаклам выплата мерлыко политикая но ужъя министерство пыр сётъяны чакламын. Соин юанъёс кылдо ке, вазиськоно министерствое яке ёрос ёзэтъёсаз. Нош пиналъёслэсь гужем шутэтсконзэс радъян сярысь тодыны луоз ӟырдыт телефонъя. Со усьтэмын дышетонъя но тодосъя элькун министерствоын. Номеръёсты адӟиськоды экран вылысь. Туэ гужем лагерь сменаос пӧсьтолэзьысен радъяськозы. Вераськон мынэ кар сьӧр но школа лагерьёс, санаториос сярысь. Соос туэ 600 пала луозы. 90 процентэз лагерьёс санитар врачъёслы экспертиза лэсьтыны куронэн вазиськизы ини. Та нуналлы Роспотребнадзорен чакламъёсыз пӧлысь 288-эз йылпумъясь ужкагазъёс басьтӥзы ини. Кыӵе лагере кышкатэк лэзьыны луэ пиналэз, тодыны луоз учрежденилэн вотэс бамысьтыз. Шаерамы кар азбаръёсты выльдон-чеберманъя ужъёс кутскизы. Соос «Жильё и городская среда» йӧскалык ӵектосъя мыно. Туэ уксё висъяськоз 150 азбаръёслы, 30-аз ужъёс кутскемын ини. Сарапулын, кылсярысь, подрядчикъёс укмысаз азбаръёсын тыршо. Одӥгаз Азин ульчая юртъёс вӧзын выль асфальт вӧлдыны но быгатӥзы ини. Татын улӥсьёс верало, тулыс гинэ азбаразы пукись вулы луыса пырыны но, потыны но уг луы вал. Нош табере машина сюрес сяна тротуаръёс но, автомашинаосты кельтыны инты но асфальтэн шобыртэмын. Ужъёслэн оглом дунзы 1 миллион 600 сюрс манет. Отысь 240 сюрсэз та юртъёсын улӥсьёс люказы. Сарапулын ваньзэ-вылзэ туэ 11 азбаръёсын ужъёс чакламын. Висъям коньдонлэн быдӟалаез 16 миллион манет. Пусйыны кулэ мукетсэ но: Сарапуллы элькун бюджетысь ватсаса 30 миллион манет вуоз на сюресъёсты выльдыны. Уго татысь выжез лэсьтыку автотранспорт мукет урамъёстӥ лэземын вал, но со сюресъёс толалтэ куспын быризы, ӧз чидалэ. Нош огъя лыдпусъёсты верано ке, Сарапулын туэ ньыль иськем сюресъёсты но сизьым тротуаръёсты выльдыны чакламын. Сарапулэн ӵош сюрес-тротуаръёсты выльдыны уксё висъяськоз мукет муниципал кылдытэтъёслы но. Элькун бюджетысь та ужъёслы 800 миллион манет чакламын. Нош Алнашын 20-тӥ даурысь вазиськон шедьтӥзы. Ёрос администраци азьысь мемориал огетэз тупатон дыръя лэсьтӥськисьёслэн киулазы со капсула шедиз. Гожтэтын Быдӟым ожысь но фронт мышкын ужам ветеранъёс 21-тӥ даурысь нылпиослы вазисько. Асьсэ гожтэтын соос возьматӥллям, кыӵе секытэн сётӥськем та Вормон нунал, кыӵе секыт вылэм улыны война но война бере аръёсы. Туннэ ми улӥськом ни 50 ар пала чылкыт инбам улын. Озьы ик азьланяз но мед луоз. Будӥсь нылпиос котьку но асьсэ музъемзэс яратыса мед улозы, ог-огзэс валаса мед улозы шуыса гожтӥллям. Сӥзёнъёс ӟуч кылын, соос печатлан вашкала машинкаен гожтэмын. Капсулаез 30 ар талэсь азьло, Быдӟым ожлы 45 ар тырмон нуналэ интыяллям. Та капсула ёрос понна дуно луэ, вераз Алнаш ёрослэн тӧроез. Вазиськонэз интыялозы Алнаш музее. Удмуртиын «Мотоциклист» операцилэн нырысетӥ люкетэз ортчиз. Коньывуон толэзёзь солэн эшшо ньыль люкетъёсыз луозы на. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез — быдэ вуымтэос пӧлын катэз тӥяса руль сьӧры пуксемъёсты шараян. Мопедъёсын ворттылыны яра 16 арес тырмем пиналъёслы. Со сярысь тодазы вайыто но арлыдзы тырмымтэ но правоостэк руль сьӧры пуксемъёсты кыл кутон улэ кыско рейдъёсы потаса инспекторъёс. Рейдовой мероприятиос ортчылӥзы, куке нылпиосты кутылӥзы мопедъёсын, мотоциклъёсын, пиналъёс ворттылыны кутско, куке соослы ӧвӧл ай 16 арес. Кыл кутон нуо милям анай-атайёс озьы ик, по статье 5.35 дополнительно законэз тӥямзы понна нылпиослэсь, анай-атайёсызлэсь транспортсэс басьто, штрафстоянке пукто. Нырысетӥ инвожоысен Удмуртиысь Казанёзь поездъёс ветлыны кутскозы. Со сярысь иворто сюрес возёсъя но транспортъя элькун министерствоын. Ведомствоын пусъё: таӵе воштӥськонъёс герӟаськемын мынӥсь-ветлӥсьёслэн лыдзылэн будэменызы. Воштӥськонъёс вань аэропортын но. Озьы ик нырысетӥ инвожоысен усьтӥсько рейсъёс Москваозь но Санкт-Петербургозь, нош пӧсьтолэзьысен лобыны луоз ини Сочие, Симферополе но Анапае. Нялтас вералом на: Удмуртиын улӥсьёс Ижысь аэропортлэсь выль вылтуссэ бырйыны быгато. Куара сётыны луонлык сярысь ивортэ Элькун тӧро мерлыко герӟетысь бамаз. Татын ик аэропортлэн куать пумо вылтусъёсыз эскизъёсыз ӵектэмын. Соос туж пӧртэмесь. Куара сётон вуоно арняозь кыстӥськоз. Та вакытлы тужгес но кельшымон шуыса пусъемын куатетӥез ӵектос. Нош Пичи Пурга ёросын егит спортсменъёс лыжероллерной трассазэс волятыны кутскизы. Татын туж кема возьмам спорт огъетэз гурт шудонъёслы луыса лэсьтӥзы. Табере лыжероллеръёс вылын 830 метрез ортчыны бускельёссы но, Агрызысь спортсменъёс но доразы курисько ини. Инты но, дыр но ваньмызлы тырмоз, оскыто кузёос. 8 час ӵукна тренировкае лыктэмъёс пӧлын ёрос тӧро. Ӵукна тани сӥзьыл, тулыс, обычно мон беговой дорожкаын бызьылӥсько, а тани та лыжероллерной трассаын али буквально тани, ну, куинетӥ, ньылетӥзэ гинэ потӥсько ай ӵукна. Сергей Юринлэн яратоно спорт амалэз — куасэн бызьылон. Табере та трассалы луыса кивалтӥсьлэн гужемзэ но тренировкаоссэ ортчытыны луонлыкез вань. Шумпотэмын спорт школаысь тросэз пиналъёс но. Но, кылсярысь, Ольга Егорова кӧня ке кайгыре: сюрес, пе, гурезьёстэк. Нылаш миым Удмуртилэн сборнояз тренировкаоссэ ортчытӥз. Соин секыт трассалы дышемын. Мон сизьыметӥ арзэ ветлӥсько ни. Ӵем ветлӥськом, тренироваськиськом. Зол, туж кельше. Великен но быгатӥськом, куасэн но быгатӥськом, уяны но быгатӥськом. Футбол но, баскетбол но. Милемлы быгатыны кулэ ваньзэ. Куасэн гинэ ӧвӧл. Пиналъёс бадӟым вормонъёс дорозь усьтӥськыны мед тыршозы, вера пиналъёслэн тренерзы Василий Трошкин. Яке ваньмыз юнме луоз. Туж ик, может, шонер но уг вера, но мон адӟисько каждой пиналлэсь олимпийской чемпионэз мед луоз. Ну, вал кутскым озьы. Ну, али кӧня ке гинэ воштӥське, тани шуом, кин ке но олимпийский чемпион, кин ке но классаз но чемпион мед луоз, но со чемпионлы, дасяськом только чемпионлы. А так та турист луыны, мынам, мон сое уг адӟиськы. Котькуд, кудӥз пинал уг оскы аслыз, солы пыртыны тыршисько мон оскон аслыз мед луоз, и улонын со вормонъёслы, шуг-секытъёслы мед дышоз. Пичи Пурга ёросысь егит спортсменъёс али ини тол сезонлы дасяськыны кутскизы. Соин тренировкаоссы, вань санитар куронъёсты чакласа, кык пол нуналаз ортчо. Али ми туж каллен ветлыны тыршиськомы, сюлэммес дасяськомы, гужем тани как июньёс кутскиз ке, ми каллен уже пичи гинэ будэтъян кутскомы нагрузкаосмес. А туннэ тани татчыосыз ваньмыз ужало пиналъёс, только пичи пульсэн гинэ ужало, сюлэмъёссэ ӵошкатон вылысь гинэ. Нош ёрослэн тӧроез ӵукна тренировкае потам сяна нялтас дуно объектсэс эскерыса но вуттӥз. Нырысетӥ проектъя сюрес кузьгес но, паськытгес но луыны кулэ вал, но ӵектос воштӥськиз. Во-первых, сое лэсьтыны туж дуно, проектированиез, посадка на местности, а во-вторых, солэн обслуживаниез туж дуно. Сое али утялтыны, чакланы, тани со туэ толалтэез улӥз ни, шуом, кыӵе тудву кошке, кыӵе сюй татын, движение вань-а, ӧвӧл-а, тышка, пиллӥське, соин ик сое ваньзэ чакланы, и со туж секыт, и со в обслуживании дуно. Утьыны кулэ, мар лэсьтэмын, пусъе кивалтӥсь. Со сяна, азьланяз татын одно ик писпуос мерттэмын луозы. Озьы трассалэн котырыз но чеберскоз. Сюресэз но, спортсменъёсты но котьку сямен пельтӥсь тӧлъёслэсь утёзы. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Удмуртиын гужемлэн нырысетӥ арняез куазен шумуспотты, верало синоптикъёс. Инвожолэн нырысетӥ нуналъёсыз кезьыт но зоро луозы, термометръёс 10–15 градус возьматозы, интыен-интыен зорыны кутскоз ини ӵуказе кӧснуналэ. Но пӧсь возиськоз на, омыр 22–27 градусозь ӟырдалоз. Нош 31-тӥ куартолэзьысен салкым кариськыны кутскоз, нуназе 15–20 градус шуныт луоз. Тросаз ёросъёсын гудыръяса зороз, кужмо тӧласькоз. Таӵе иворъёс вайиз туннэ нунал. Выль нуналлэн валтӥсь тодметъёсыз сярысь вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.